Үтүө күнүнэн күндү оҕолор уонна төрөппүттэр! Эһигини үөрэ-көтө көрсөбүн Хомус музейыгар уонна Аан дойдутааҕы киинигэр мин экскурсовод Елизавета Мигалкина. Эһиги болҕомтоҕутугар аан дойдуга саамай улахан хомус. Александр Данилов маастар оҥоһуга Эдьиий Дора алгыстаах. 2011 сыллаахха сэттис аан дойдутааҕы хомус конгреһыгар анаан оҥоһуллубута. Бу символ буолар, бу хомуска биллэн турар тардыллыбат. Оттон аан дойдуга саамай кыракый хомуска тардыахха, оонньоон иһитиннэриэххэ сөп. Бу эһиги иннигитигэр Никифор Неустроев маастар 6 миллиметрдаах гына оҥорбут аан дойдуга саамай кыра хомуһа сытар. Ону таһынан биһиги музейбытыгар сүрдээх элбэх уустар үлэлэрин ортолоругар биир ийэ, биир дьахтар саха ийэтин хомустара бааллар. Бүлүү куоратыгар Софья Акимова диэн аан дойдуга соҕотох хомуһу охсор уус дьахтар олорор. Аал Луук маска кини түөрт хомуһу оҥорон туруорбут. Сайын, күһүн, кыһын, саас диэн дьыл кэмнэрэ диэн ааттаабыт уонна дьиҥнээх ийэ, дьахтар быһыытынан кэрэни кэрэхсиир киһи быһыытынан оҕуруоннан киэргэппит. Маны таһынан көрөҕүт олоҥхоҕо сыһыаннаах хомустары олоҥхо тематыгар оҥоһуллубут хахтаах футлярдаах хомустары холобура бухатыыр ата, бухатыыр Ньургун Боотур бэйэтэ, Туйаарыма Куо, Өксөкү Кыыл. Бу хомустар ааптардара Таатта ууһа Эдуард Тарабукин буолар. Бука бары билэрбит курдук хомуска үксүн дьахталлар, кыргыттар тардаллар эбит былыр-былыргыттан. Үлэттэн сылайан, күүс-сэниэ ылаары, санаа тастаһаары саха дьахталлара уот иннигэр, холумтан иннигэр олорон хомус тардаллар эбит, кистэлэҥнэрин үллэстэллэр эбит. Оҕолоругар, кыргыттарыгар хомус тардыытын уһуйаллар, хомус тардарга такайаллар, үөрэтэллэр эбит. Бука бары билэбит, саха уустара хомуһу уонна атын даҕаны тимир оҥоһуктары дьиҥнээх саха тимиринэн оҥороллор диэн. Эһиги иннигитигэр саамай билиҥҥи кэмҥэ былыргы саха хомустара сыталлар 19 үйэтээҕи хомустар. 16 үйэтээҕи хомустар хомойуох иһин дьиҥнээх тимир буолан дьэбин сиэн билигин фондаҕа сыталлар. Биһиэхэ этигэн хомус диэн сахаларга сүрдээх кыраһыабай этии баар. Ол этигэн хомуһу дьэ дьиҥнээх саха хомуһун оҥорон хаалларбыт эбит биһиэхэ саамай биллэр-көстөр уус Амынньыкы Гоголев Семен Иннокентьевич. Манна көрүөххүтүн сөп дьиҥнээх классическай саха хомуһун. Ону тэҥэ биһиги музейбытыгар эһиги көрүөххүт аан дойдуга саамай күндү хомуһу. Аан дойдуга саамай күндү хомус үрүҥ көмүһүнэн, кыһыл көмүһүнэн уонна 16 бриллианынан киэргэтиллибит. Подставката Удьурҕай мастан оҥоһуллубут футляра үрүҥ көмүс уонна Саха сирин гербэтэ кыһыл көмүстэн оҥоһуллубут. Бу хомус ааптара Уус Потапов Николай Дабайар Уус диэн буолар. Маны тэҥэ бу коллекцияҕа көрөҕүт илин кэбиһэри, саха дьахтарын илин кэбиһэрин эмиэ хомуска футляр курдук оҥоһуллубутун. Көрөҕүт өссө манна үрүҥ көмүс чаанньыгы космоска көппүт саха хомуһугар аналлаах ойуулаах-мандардаах көмүс чаанньыгы. Биһиги түмэлбитигэр, музейбытыгар саха хомустарыттан ураты сүрдээх элбэх омуктар хомустара бааллар. Оҕолор хомустар сахаларга эрэ буолбатах, сүрдээх элбэх омуктарга сир дойду аайы бааллар. Холобура, манна көрөҕүт иһи Африка хомуһун бамбаро диэни тимиртэн оҥоһуллубут. Көрөҕүт бинакр диэн бамбуктан оҥоһуллубут хомуһу. Манна көрөҕүт Америка холбоһуктаах штаттарын хомустарын джус харптары, французскай гумбард саха хомуһун курдук быһыылаах. Көрөҕүт, дьоппуон омук бамбук муккури диэн хомуһун. Айны диэн биһиги тоҥустарбытыгар эбээннэрбитигэр майгынныыр Хоккайдо арыыга олорор. Айннар омуктар, айн диэн омуктар хомустара муккури бамбуковай буолар. Көрөҕүт Таиланд хомустарын, Камбоджа, Филиппины кинилэр биллэн турар эмиэ бамбуктан оҥороллор. Кытай хомустара коусян диэн ааттаахтар, аны дьэрэкээн киэргэтиилээхтэр. Монголия хомустара манна көрөргө курдук мас, бамбук хомустар сыталлар, ону таһынан өссө тимир, уҥуох хомустар эмиэ барыта бааллар. Монголияҕа уонна бүгүҥҥү күҥҥэ көстүбүт саамай былыргы хомус харалла сытар хууннар олорбут сирдэриттэн көстүбүт саамай былыргы хомус Монголияҕа баар. Индия хомустара марчанка диэн ааттаахтар, маннык улахан бөдөҥ көстүүлээхтэр. Сахаларга биэхэ уруулуу омуктарга, түүр омуктарга, кыргызтарга, узбектарга, казахтарга хомустара комус, чангопус, шанкабыс диэн эмиэ биэхэ майгынныыр тылынан ааттаныллаллар. Маны таһынан мин көрдөрүөхпүн баҕарабын космоска көппүт саха хомуһун. Саха ууһа Бүлүү куоратыгар олохтоох Чөмчө уус оҥорбут таба ойуулаах хомуһа космоска 192 хонугу быһа көтөн кэлбиттэ. Кинини Россия Геройа Олег Кононенко илдьэ сылдьыбыта. Хомус саха хомуһа космоска дьиэрэйбитэ. Сити курдук оҕолоор хомус музейыгар эһиги кэлэн элбэх интэриэһинэйи көрүөххүтүн, билиэххитин сөп. Онлайн экскурсияларга ыалдьыттыы кэлэргитигэр эмиэ ыҥырабын. Махтал!